Wih, pohon tumbang samping bengkel, pohon tumbang samping bengkel. Masya Allah. Ya Allah, anginnya kencang banget. Angin kencang banget. Ini dikhawatirkan akhirnya ubuh juga nih. Mas dulu bang, dulu bang. Listrik bang, listrik bang. Astagfirullahaladzim. Ada apa ini? Ada apa ini? Habis hujan nih. Buset deh. Pohonnya tumbang lur. Ini depannya bengkel aku nih, jadi orang lewat belok ke kiri nih motor-motor. Iya lur tuh. Pohon tumbang tadi hujan lebat, angin kencang ya lur. Petirnya juga kencang tuh. Semoga sehat selalu ya lur.